Amen li amende so kergjem e Devleske, kozom buti kergjam leske, a kozom e dunjake. Pučlem amen li amende so kergjem e Devleske, kozom buti kergjam leske, a kozom e dunjake. Koj ki buti, koj čhavencar, kaste vakti nane le. Bistergjem e Devle, e Devle, bistergjem, bistergjem. Koj ki buti, koj čhavencar, kaste vakti nane le. Bistergjem e Devle, e Devle, bistergjem, bistergjem. Sa ki buti niket kerem, palem čalen na siem. A ked šungjola ezani, nikas vakti nane le. Sa ki buti niket kerem, palem čalen na siem. A ked šungjola ezani, nikas vakti nane le. Koj ki buti, koj čhavencar, kaste vakti nane le. Bistergjem e Devle, e Devle, bistergjem, bistergjem. Koj ki buti, koj čhavencar, kaste vakti nane le. Bistergjem e Devle, e Devle, bistergjem, bistergjem. Pi dunjaja hovavgja amen hem lakoro šužipe. Ked ka dikha Azraile, sa ka muka holake. Pi dunjaja hovavgja amen hem lakoro šužipe. Ked ka dikha Azraile, sa ka muka holake. Koj ki buti, koj čhavencar, kaste vakti nane le. Bistergjem e Devle, e Devle, bistergjem, bistergjem. Koj ki buti, koj čhavencar, kaste vakti nane le. Bistergjem e Devle, e Devle, bistergjem, bistergjem. Resuleske epten na vakerge li, Ibrahime ki jag na frdinge li, Ejube tar pidis na paldinge li. Tuke, tuke adaleti tu rodeja li, tuke adaleti tu rodeja li. Resuleske epten na vakerge li, Ibrahime ki jag na frdinge li, Ejube tar pidis na paldinge li. Tuke, tuke adaleti tu rodeja li, tuke adaleti tu rodeja li. Muha. Muhammed Džebraili vakergja: Nane kava, hej Džebrail, me lestar, sa dži keda mo ummeti na nakhel. Nane kava, hej Džebrail, me lestar, sa dži keda mo ummeti na nakhel. Angeleske o dženneti te khuvel, ko Muhammed Džebraili vakergja. Angeleske o dženneti te khuvel, ko Muhammed Džebraili vakergja: Nane kava, hej Džebrail, me leste, sa dži keda mo ummeti na khuvel. Na khuvava, hej Džebrail, me leste, sa dži keda mo ummeti na khuvel. Angeleske o Kevseri te pijel, pi Muhammed Džebraili vakergja. Angeleske o Kevseri te pijel, pi Muhammed Džebraili vakergja: Na pijava, hej Džebrail, me lestar, sa dži keda mo ummeti na pijel. Na pijava, hej Džebrail, me lestar, sa dži keda mo ummeti na pijel. Hej! Rošno vakti, hej, pharo vakti, hej, o imani džala hari po hari. Rošno vakti, hej, pharo vakti, hej, o imani džala hari po hari. Sa te ovel amaro hali, sar bakre bizo čobani. Sar ka ovel amaro hali, sar bakre bizo čobani. But ruva pe jakha phrage, lele pe po drom džana. But ruva pe jakha phrage, lele pe po drom džana. Rošno vakti, hej, pharo vakti, hej, o imani džala hari po hari. Rošno vakti, hej, Me sijam ki dunjaja, te arakha amen taro haramja. Mukle sijam ki dunjaja, te arakha amen taro haramja. Harami lafi but pharo, te na kera le but pharo. Harami lafi but pharo, te na kera le but pharo. Lošno vakti hej, pharo vakti hej. O imani džala hari po hari. Lošno vakti hej, pharo vakti hej. O imani džala hari po hari. Hej! Odoleske kldin namazi, te šaj khuve ko dženneti. Odoleske ker ibadeti, te šaj khuve ko dženneti. Dženneteske manuša te ova, Allaheske paše te ova. Dženneteske manuša te ova, Allaheske paše te ova. Lošno vakti hej, pharo vakti hej. O imani džala hari po hari. Lošno vakti hej, pharo vakti hej. O imani džala hari po hari. Bilal, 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 Saidi meja Bilal. Bilal, Bilal, marav tu Bilal, te asan pe jakha, marav tu Bilal. Bilal, Bilal, marav tu Bilal, te asan te jakha, marav tu Bilal. Kale teneskoro ameli sijam, sar ki čeren lencar o Resuli dikhla. Imaneja pherdo saibija sijan, sar ki čeren lencar o Resuli dikhla. Bilal, Bilal, marav Trin kaburja ki Medina, andre ko kher Resuleske, ule dineske kandili, e vilengoro rahati. Trin kaburja ki Medina, andre ko kher Resuleske, ule dineske kandili, e vilengoro rahati. Ebu Bekir em Omeri, uzi lende pejgamberi, me jakha ko asva perde, mo selami dži olende. Me jakha ko asva perde, mo selami dži olende. Ebu Bekir em Omeri, uzi lende pejgamberi, me jakha ko asva perde, mo selami dži olende. Me jakha ko asva perde, mo selami dži olende. Trin kaburja ked ka dikhav, šaj lilenge te na rovav, mo selami keda ka dav, on te kurbani te rovav. Trin kaburja ked ka dikhav, šaj lilenge te na rovav, mo selami keda ka dav, on te kurbani te rovav. Ebu Bekir em Omeri, uzi lende pejgamberi, me jakha ko asva perde, mo selami dži olende. Me jakha ko asva perde, mo selami dži olende. Bismillah. Tu si Muhammed. Allahümme salli ala, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, seyyidina Can Ahmet. Akava vi o kurbani. Ya Resulallah, mo vi o tuke kurbani. Ya Habiballah. Akava vi o kurbani, ya Resulallah. Mo vi o tuke kurbani, ya Habiballah. Akava vi o kurbani, ya Resulallah. Mo vi o tuke kurbani, ya Habiballah. Hey! Uravgja pi džuma, o kopa duma, kopa kher kuvela, pravela udar. Me dajake Ajšake selami dela. Akava vi o kurbani, ya Resulallah. Mo vi o tuke kurbani, ya Habiballah. Akava vi o kurbani, ya Resulallah. Eyvallah, te ovel sasto miro mango. Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. E Devleskoro rahmeti, e Devleskoro hidajeti neka ovel upral tumende, džemati muslimin, hem upral amende. Hamdi e Devleske so kergja nasipi ko akava dive miro mango phral o Suati te del pire čhija, o Allahi inšallah te del la sekova hajr, sar ki dunja agjaar ko ahireti. Amendar tari grup Hakimije čestitinaja ternenge o brako, inšallah, o Allah, o Devel Azze ve Dželle te del len sekova hajri. Hej! Akava vi o kurbani, ya Resulallah. Mo vi o tuke kurbani, ya Habiballah. Akava vi o kurbani, ya Resulallah. Mo vi o tuke kurbani, ya Habiballah. Aman ja Resulallah. Savo hedije dengja o Allah tuja. Akava bilo kurbani, ja Resulallah. Mo bilo tuke kurbani, ja Habiballah. Akava bilo kurbani, ja Resulallah. Mo bilo tuke kurbani, ja Habiballah. Hej! Pala pe ko šero, parno sarako, mirađestar lijalan, aman ja Resulallah. O Devel savo hedije tuja bičhalgja. Akava bilo kurbani, ja Resulallah. Mo bilo tuke kurbani, ja Habiballah. Akava bilo kurbani, ja Resulallah. Mo bilo tuke kurbani, ja Resulallah. Dermani rodingjum, nigde le na arakhljum, ko kalbi gjuli dživgjum, nigde le na arakhljum, božo sari ne penge tuke duraldan dikhjum. Piro šužipe, božo sari ne penge tuke duraldan dikhjum. Piro šužipe, ja Resulallah, ja Habiballah, ja Nebijallah, ja Šefijallah, ja Resulallah, ja Habiballah, ja Nebijallah, ja Šefijallah, ja Resul, aman ja Resulallah, ja Habiballah, ja Nebijallah, ja Šefijallah, ja Resulallah, ja Habiballah, ja Ya Habiballah, ya Nebiyallah, ya Şefiyallah, ya Resulallah, ya Habiballah, ya Nebiyallah. Te ove sasti. Ked sine le o dušmajna, oj sine leske jaman. Keda sine leske pharo, lokargja i Hatidža. Keda nakhla i dunjaja, kefinija kenane, te učharel lakoro muj, dikhjola lakere pre. Keda nakhla i dunjaja, kefinija kenane, te učharel lakoro muj, dikhjola lakere pre. Dovaja pač kefinja, angja leske Džebraili, jekhe Hatidžake, dujto tu ka ude Resuleske. Trito Imam Alijaske, štarto mangle Hasaneske. Pandžto tano ümmeteske, so ka arave Huseine. Dovaja pač kefinja, angja leske Džebraili, jekhe Hatidžake, dujto tu ka ude Resuleske. Trito Imam Alijaske, štarto mangle Hasaneske. Pandžto tano ümmetiske, so ka arave Huseine. Hej! O kefini pakjargja la pe vastencar romindor, ko kaburi ola mukla, rahatingja Hatidža, rovela i Fatima, ulavgjola pe dajatar, jetimija džola pe dadeja Muhammedeja. Rovela i Fatima, ulavgjola pe dajatar, jetimija džola pe dadeja Muhammedeja. Dovaja pač kefinja, angja leske Džebraili, jekhe Hatidžake, dujto tu ka ude Resuleske. Trito Imam Alijaske, štarto mangle Hasaneske. Pandžto tano ümmetiske, so ka arave Huseine. Dovaja pač kefinja, angja leske Džebraili, jekhe Hatidžake, dujto tu ka ude Resuleske. Trito Imam Alijaske, Sanšto tano ummeteske so karobe Huseine. Koj ka iklol angle ko prvo safi, gelo angle, gelo Hazreti Ali. Koj ka iklol angle ko prvo safi, gelo angle, gelo Hazreti Ali. Kjabakoro čhavo, o najšukar dad, e Fatimakoro, o najmangoro. Kjabakoro čhavo, hej Ali, o najšukar dad, e Fatimakoro, o najmangoro. E Zulfikareja, ko džihadija, bare de peja, ko namazija. E Zulfikareja, hej, ko džihadija, bare de peja, ko namazija. Kjabakoro čhavo, o najšukar dad, e Fatimakoro, o najmangoro. Mukle sijam ki dunja, te arakha amen taro haramja. Mukle sijam ki dunja, te arakha amen taro haramja, harami lafi but pharo, te na kera le but pharo. Harami lafi but pharo, te na kera le but pharo. Duj pakaja čirikla isi, jekh i dara, jekh i mani. Te ovel le manuš valjani, te šaj te ovel o insani. Te ovel le manuš valjani, te šaj Vakeri pe ko Kurani, kaj but phara ko džehenemi. Vakeri pe ko Kurani, kaj but phara ko džehenemi. Te gelam phrala tari, but pharo ka ovel to hali. Te gelam phrala tari, but pharo ka ovel tiro hali. Vaj medet ja Resulallah. O šejtani kazdo lega, ko mutno pani legarela. Leste nane rahmeti, leste nane Kevser pani. Te gelam phrala tari, but pharo ka ovel to hali. Odoleske kaldin namazi, te šaj khuve ko dženeti. Odoleske ker ibadeti, te šaj khuve ko dženeti. Dženeteske manuša te ova, Allaheske paše te ova. Dženeteske manuša te ova. Allaheske paše te ova. Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Inšallah, pre te počina e programaja, amaro sajdimalo hodža, kova so avela amenge tari Vijena, o Jasini, inšallah, ka kujnel amenge Kur'ani, palo Kur'ani ka ovel amen venčiba e čhija, hem ka ovel amen kviz, islamsko kviz, pa ka dikha kobor inam zorale. Pa molinava mire hodžaja Jasine, talo te kujnel amenge Kur'ani, hem te produžina, inšallah, dajle ilahijenca. Bujrum, hodža. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته، إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Pre te počminav e dersija, ka zamolinav tumen hari jekh vnimanie te obrninen na mange, nego e Allahese, Kuranese. Znači, e Kuranese hem e pejgamberese Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Adalese ka zamolinav tumen jekh 10 minuta, 15, te ovel hari tišina hem te obrninen vnimanie bašo dersi so ka vakerav, inšallah. Sa najangleder, phralalen, hamdi kera e Allahese subhanehu ve teala, kova tano amaro gospodari, kova leste jekh dive ka irina amen. Salavati hem selami neka ovel upral amaro manglo habibi sejidina Muhammed alejhi salatu ve selam, posledno pejgamberi, manglo maškar o narodo, hem najšužo primer sa e manušenge. Posebno mange čest hem zadovolstvo te ovav avdive tumencar te delinava kava radost so phenela pe so amaro phral o Suati taj mi bori Elvira organiziringe pe čhijake. Čast hem zadovolstvo hem kerava lenge hajrlija, inšallah, o nikjaja e ternenge. Hem o Allah, inšallah, sar so akate dži ko meribe te oven zaedno, inšallah. Počitime phrala hem phenja, dikhindo i situacija ko amari aktuelnost, hem dikhindo i situacija ko sa o phuvja so postojinena, so Allah dželešanuhu stvoringja. Normalno deka o Allah dželešanuhu stvoringja e džuvlja hem murša, hem e murše, za te oven zaedno ko piro životo. Adalese da o Allahi vakeri agjaar te: Ženinen okolen kola nane ženime. Znači, okola koj bekjare ili bekjarke, trebela ola te ženinen pe. Em phenela o Allahi, e džuvlen kola tane čestita, hem kola tane udovice, onda ki olen da phenela den len ko roma. Ili obratno, ako o roma čhilo isto bizo romni, znači ov da trebela te ženinel pe. O Allah subhanehu ve teala ko Kurani vakergja: I stvoringjum tumen, stvoringjum tumen taro jekh murš hem džuvli. Kergjum tumen ko pleminja, hem delingjum tumen ko narodo, za te oven pendžarutne maškaro tumende. Phralalen hem phenjalen, o nikjah, o islamsko nikjah i but i važno amende. To jest, mada ko anglo 30 berš, amare Roma na sine poznato te džal ko hodža, hem te venčini pe. Odova lenge dive, odova i nešto fenomeni ine. Ali, elhamdulillah, beršencar, znači, trebingja te trajini adava procesi, te šaj te vlijajini ko Roma, te šaj amare Roma te venčinen pe hodžaja. Normalno deka amende ko Roma pendžardo našarena, ne, našela i džuvli, ili pa o Rom, to jest o murš anela e džuvlja khere. Kova adava i tano 100% i pogrešno. Najbolje bori kova i tano te ovel manglardi. Sose o murš, sar so vakeraja o Allahi hem o pejgamberi, znači, o murš hem i džuvli na sminena te oven ko dodir, sa dodeka na venčinena pe islamski. I adalese o pejgamberi alejhi salatu ve selam vakergja, e džuvlja, i džuvlja ženinena la štar bukja. E džuvlja ženinena la štar bukja. Hajde dikha koja adala štar bukja. Prvo buti so pejgamberi alejhi selam vakergja, prvo buti so ženinena e džuvlja, adava i tano o šužipe lakoro. Svako jekh amendar, ked ženini pe čhave, so prvo vakeri: mo čhavo, dikh jekh šuži bori te ovel, neli? Nikoj na mangela grubo džuvlja. Trebela te ovel šuži, parni, šarime jakhengi, tako dalje. Ama diso puti o phure da vakerge, o šužipe adibor na hala pe but, kozom i godi. Znači, godi but i važno. O šužipe muk, ked ka phujrove, ili isto li ka ove sar so injan le terni 20 berš, na. Znači, o šužipe diso puti na khelela uloga, amo važno i šukar te ovel šuži, ili pak šužo. Šukari sar o Allah stvoringja len. Znači, prvo buti so ženini e džuvlja tano lakoro šužipe. O dujto soj tano, o dujto soj tano lakoro barvalipe. Šukari te ovel i džuvli barvali, dikh, na vakeri o murš te ovel barvalo, nego i džuvli te ovel barvali. Znači, odoja mora te ovel barvali džuvli. Sose odoja džuvli tani kova pindžari o dini Allahesoro subhanahu ve teala. Nikoj amendar na mangela čorole džuvlja te ženini. Neli? Neko vakeri, phrala, dovoljno mange te bešav khere, te ovel ma sloga olaja, lon maro te hav, amo džanav deka ka nakhavav životo olaja. Tamam, odova i sa fino isto, ama pogrešno svatimo. Šukari džuvli te ovel tari barvali familija, sose te na šaj te perel ke romesiri zamka. Sose ako o rom barvalo, a i romni čoroli, o rom ka khelel e romnjaja sar so mangela. Agjaar te li? Taman, o lafi taman. Ama o pejgamberi alejhi selam vakergja, te ovel barvali džuvli. Znači, barvali džuvli te ovel. Em o barvalo rom, onda ko rom našti te khelel kolaj laja. Oj isi la piro barvalipe, lake vrdana nane važno. Lake bare khera nane važno. Lake šužo restorani nane, šužo kher hamnaja nane važno. Lake i važno i sloga, lake i važno o mangipe, lake i važno o šukaripe pe rome. I zbog adava, lake nane interesno barvalipe. Adalese o pejgamberi alejhi selam vakergja, E džuvlja ženinela la isto lakoro barvalipe. Ajde dikha aver soj bitno. Aver bitno so vakergjam, prvo lakoro šužipe, agjaar te li, lakoro barvalipe, o trito so mislinena? So mislinena o trito, koj? Šaj li te vakeri neko? Džanava deka akava hadisi džanena. Ko? Lakoro pakjaviba. Lakoro pakjaviba. Znači, o imani. I džuvli vernička isto ženinela la ko odova. But i važno i džuvli isto te verujini ko Allahi. Sose ako lela odeja romni pijanica te phena, so pijela, normalno, oj našti te anela le ko dini sose trebela la vreme te anela adale rome so pijela. Ili pa obratno, ako rom pijela, ako rom pijela, i romni isto, onda ako rom, to jest ako rom na pijela, a i romni ta nane ko dini, isto lese da trebela procesi, vreme te anela ko dini. So značini murš trebela te dikhel isto džuvlja normalno, kova tano ko dini, akana i kolaj te arakhe džuvlja ko dini. Ama anglo 30 berš, nijekh džuvli amende na sine phangli. Agjaar te li? Anglo 30 berš, nisi džuvli na džanglja šukar, Allahi na pindžargja. Ama akana, elhamdulillah, o Allahi dingja amen posebno čast, em dingja amen barvalipe te šaj te pindžara amaro dini. Najvažno štarto, so mislinena o štarto koj tano? So isto ženini e džuvlja. Kerela te ovel šukar bori. Pe ko kher, romni pe čhavenge em daj, normalno, daj romni pe romese em daj pe čhavenge. O štarto koj? O dini lakoro. O dini em o karakteri. O dini lako em o karakteri. Ako nane tu šukar bori, ako nane tu šukar bori, so vakera, ako nane tu čhavo, nane tu bori da, neli? Tamam. Ama diso puti džane amen te frda i krivica više e bojrake nego e čhavese. Mada o čhavo da krivo. So značini odeja bori soj tani, trebela te ovel ko than sar soj. Sose i čhib i pogadno taro sa. Adalese džuvlja trebela te ovel karakterizirimi, džuvli te ovel educirimi, džuvli trebela te ovel islamizirimi. So značini deka po diso puti ne mora ko značini deka o dad ko dini em i daj deka i čhaj deka iklol agjaar te, na, na značini adava. Diso puti na vlijini o dad i daj, nego diso puti vlijini i okolina, o društvo, kase inan. Adava but značini. Znači, kase inan i ki savi sredina inan, savi sredina živine, sa e komšije si tut. Ako isi tu komšije so svako dive pijena, tu da jekh dive ka pije. Muzika non stop, non stop, tu da taro komšija siklan, našta me da te mukav lese muzika non stop. So značini, sa zavisini kaste inan, kaste, ki savi sredina bajravea, em ko so društvo inan, so društvo i pobitno taro educiranje. Tu ako gelan društvoja kova tano alkohol non stop svako dive, tu da ka ovea jekh dive taro adala. Ama ako gelan društvoja kote na pijela, kote kerela zikri Allahe, kote perela ki sedžda Allahese, tu da jekh dive ka ove, inšallah, ate. Hem jekh buti so najvažno, o murš uvek ked ka venčinel e džuvlja mora te del la piro mehr, lakoro mehr. Sose o poklon e džuvljake but i važno. Lakiri sigurnost, sigurnost tani ate. Amende so kerena, ma on rodena babahako, babahako. Na, greška, duj pogrešno sa svatime. O babahako, kase babahako? Ka ženinea, izvini so vakerava ja. Ženinea i dija i dade, phenja li ženinea e romnja. Znači, odova poklon, o poklon lakoro i e džuvljake. Na, babahako odova i samo jekh tradicija i romani. Neka roden, ja. Odova i fino, nane lošno, ama babahako te na rodel pe 10.000, 5.000, nego šaj te rodel pe babahako te phena, eki familija, papo, baba, phen, phral, nešto jekh tikno poklon te del pe lenge, selamun alejkum, adava na trebela poviše. A e džuvljake, oja. I džuvli isi la pravo te rodel taro rom lakoro, o slučaj ako razvedini pe, o slučaj ako maltretirini la, o slučaj na džanava so. Sose nijekh sura ko Kurani, nijekh sura ko Kurani nane muršenge. Aj dikhen celo Kurani, prelistinen, nane muršenge. Suretun Nisa, o Allah vredningja e džuvlja i posebno sura pišingja ko Kurani e džuvlenge. E murša frdime ki strana. Sose i barui vrednost dindoj e dijake, phralalen, phenjalen. I daj tano grado, znači latar potiknini sa, i o edukacija, i o šužo odnesuvanje, i o sa o bukja so potencirinea len, ola tane sa i tari daj. O dad, sar dad, džanea sar, amen o murša inam lakoumna, agjaar. Ama i daj na, i daj tano senzibilno, emocionalno. I daj ko sa o teze te phena, ko sa o načina oj tani athe. I adalese amenge bitno te džana amare čhija kaj daja, sose daja, kase daja, kase daja, em koj o načine mangipaso. But i važno, znači, i taro solduj strane te oven, ali amen o Roma hari uvek izmukaja, posle mikrola problemija, pa ti čhaj, pa to čhavo, džanea, o henamik branini akale, okoja strana, ama agjaar na trebela te ovel. Na, agjaar na trebela, nego uvek trebela te ovel sloga maškaro sar o rom em i romni, em maškaro henamika. Znači, jekh te ovel jekh razgovor. Ali but i najlošno so amende ko Roma mešinena pe i familija. E adava i najbaro problematika so nikad našti rešini pe. Džanea ko šaj te rešinen pire problema, samo i romni em o rom. A okola sa i familija mora te rečen ki strana, sose tu mešinea tu ko but bare, ko bukja so nane potrebno. A i romni em o rom ka rešina. A oko strane, mora samo šaj taro strane te savetina len. Oja, te pomožina len savetencar te šaj te ovel sar so trebela. Inšallah, o Allah dželle šanuhu, e ternenge o Allah ka del šukar brako, ka del len te živinen šukar, inšallah, sar akate dži ko meribe, inšallah. Em nadinaja me deka pokasno ked ka ulel i bori em o džamutro, ka ovel tumen šajbe te dikhen sar venčinava len. Alo sa adava, ka ovel amen jekh islamsko kvizi da, kvizi islamsko, ko ka odgovorinel tumende sa o phrala o phenja, tari amendar isi tumen po jekh pokloni, inšallah, ja. Znači, ka ovel islamska prašanja, em 12 prašanja, ko ka pogodini, adava ka lel pese piro poklon, inšallah. Selamu alejkum, oven saste so šungen ma, Allah neka nagradini tumen, Allah te del tumen rahmeti, bereketi, oven saste so alen, so šužarkergjen akava radost amenca. Oven saste pana jekh puti. Ja Resulallah, tut ozledingjum, dive po dive, berša me gengjum. Ja Resulallah, tut ozledingjum, dive po dive, berša me gengjum. Akava da berš našti me alu, panda jekh bar kama, bogi me čhivgjum. Akava da berš našti me alu, panda jekh bar kama, bogi me čhivgjum. Sallu ala seyyidina Muhammed, sallallahu aleyke ya Muhammed, sallu ala seyyidina Can Ahmed, sallallahu aleyke ya Muhammed. Kurbani te ovav adava dive, ked paše ka dav selami tuke, ulavgja me baro duripe, panda jekh bar kama, bogi me čhivgjum. Ulavgja me baro. صلوا على سيدنا محمد. صلى الله عليك يا محمد. صلوا على سيدنا جان أحمد. صلى الله عليك يا محمد. الله، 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 يا رسول الله. الله، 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 يا رسول الله. Šukar alan, ja Muhammed, ki amari mangi Medina. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, ya Resul Allah. اللهم صل على مصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. اللهم صل على مصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. الله، الله، الله. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. الله، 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 الله. Omer, Osman, Ali kaj tane, kaj tano Ebu Bekiri, kaj to Hulefai Rašidi, kaj sijan tu, ja Resul Allah. Omer, Osman, Ali kaj tane, kaj tano Ebu Bekiri, kaj to Hulefai Rašidi, kaj sijan tu, ja Resul Allah. To umeti so mangela tu, hasretile te dikhen tu, o ašikja tuke rovena, ja Muhammed, tu te rodena. Omer, Osman, Ali kaj tane, kaj tano Ebu Bekiri, kaj to Hulefai Rašidi, kaj sijan tu, ja Resul Allah. To šužipe fitne tano, pali tute koj na gelo, miri tani hovavdile, ked mule on sa mukle, i dunjaja hovavni, nikaske oj na ačhili, sa Devla derdi dela, te bistra Devle mangela. I dunjaja hovavni, nikaske oj na ačhili. so Devle mange, kaj tano o faraoni, kaj tano o sultani, sa amaro vakerge, ked mule on sa mule. Kaj tano o faraoni, kaj tano o sultani, sa amaro vakerge, ked mule on sa mule. I dunjaja ova ni haman, ja Resulallah, nikaske oj na ačhili. Sa deloj derti dela, te bistra Devle mangena. I dunjaja ova ni, nikaske oj na ačhili. Sa deloj derti dela, te bistra Devle mangena. Kaj tano o Ademi, kaj tano o Muhammedi, teli phuv o akhuvge, ked mule on sa mule. I dunjaja ova ni, nikaske oj na ačhili. Sa deloj derti dela, te bistra Devle mangena. I dunjaja ova ni, nikaske oj na ačhili. Sa deloj derti dela, te bistra Devle mangena. Pučlem li amen amende so kergjem e Devleske, kozom buti kergjam leske, a kozom e dunjake. Pučlem li amen amende so kergjem e Devleske, kozom buti kergjam leske, a kozom e dunjake. Koj ki buti, koj čhavencar, kaske vakti nane le, bistergjem e Devle, e Devle, bistergjem, bistergjem. Koj ki buti, koj čhavencar, kaske vakti nane le, bistergjem e Devle, e Devle, bistergjem, bistergjem. Sa ki buti niked khere, palem čalen na siem, ake šungjola ezani, nikas vakti nane le. Sa ki buti niked khere, palem čalen na siem, ake šungjola ezani, nikas vakti nane le. Sa ki buti koj čhavencar, kaske vakti nane le, bistergjem e Devle, e Devle, bistergjem, bistergjem. Koj ki buti, koj čhavencar, kaske vakti nane le, bistergjem e Devle, e Devle, bistergjem, bistergjem. Kamerun, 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 sid wal Nebi, Kamerun, wa Jamil, wa Jamil, wa Jamil, sid wal Nebi, wa Jamil. Kamerun, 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 sid wal Nebi, Kamerun, wa Jamil, Selamu alejkum, Arbert. Ja Fatima, ja Fatima, amari daj Fatima. Hej! Ja Fatima, ja Fatima, amari daj Fatima. Nubuvet stari e kotor, amari daj Fatima. Nubuvet stari e kotor, amari daj Fatima. Hej! Ake ilahija kerdi e Fatimake, hem e džamutrese, e Jaškose, tar lengiri daj, e Remzijake, hem e Elvirake, te ove sasto miro mango phral. Ja Fatima, ja Fatima, amari daj Fatima. Ja Fatima, ja Fatima, amari daj Fatima. Nubuvet stari e kotor, amari daj Fatima. Nubuvet stari e kotor, amari daj Fatima. E Resuleskiri čhaj, Hatidža koro gjuli. E Resuleskiri čhaj, Hatidža koro gjuli. Ali Hajdareskoro sri, ja Fatima, ja Zehra. Ali Hajdareskoro sri, ja Fatima, ja Zehra. Te den ma barvalipe, ke Isra koro medet Allah, ke Isra koro. So ka kera bizo, Ahmet Mustafa medet Allah, Ahmet Mustafa. So ka kera bizo, Ahmet Mustafa medet Allah, Ahmet Mustafa. Khuni e džennetestar, ki dujnaja hulena Allah, ki dujnaja hulen. Talafi kerena amen, Ahmet Mustafa medet Allah, Ahmet Mustafa. Jekh baro selami asi Fatima, hem e džamutrese, e Jaškose, tar lengiri mama. Uživinen ko ilahije. Jekh baro selami aso lakoro phral o Babuši, e čhavenge, hem lesere halalicake. Čestitinena o brako e suatesere mangle čhijake, Zehrake. Hej! Ja Fatima, ja Fatima, amari daj Fatima. Ja Fatima, ja Fatima, amari daj Fatima. Nubuvet stari e kotor, amari daj Fatima. Te berša siga te nakhle, dikh jekh drom tu pali tuke. Te berša siga te. Ake ilahija posvetimisa e phralenge, jekh baro selami taro miro mango phral o Suati, lese sasake e Aišake, o Allah inšallah te arakhi len hem e Hajrijake, a so Ramo lese badžose, hem sa e familijake, celone porodicake. Kaj gele mire berša, kaj našavgjum mo teranipe, sa nakla sar jekh dakika, kaj gele mire berša, kaj gele mire berša, kaj našavgjum mo teranipe. Hej! Izmeti sava verenge, na mislingen ka mureske. Izmeti sava verenge, na mislingen ahireteske. Sa nakla sar jekh dakika. Aman ja Resulallah. Kaj gele mire berša, kaj našavgjum mo teranipe. Nango sijan ko čaršafi, Allah, nango sijan ko kefini, Allah, nakhavgjan tut o hajati, Allah, tiro o najbaro. Sa nakla sar jekh dakika. Mire berša, kaj gele mire berša. Kaj našavgjum mo teranipe. Studio Almir.